Minu nimi on Kristi Vinter-Nemvalts, töötan ma Haridusteadusministeeriumis kantsleri ametikohal ja seda juba viimased poolteist aastat, ehkki ministeeriumis olen kokku töötanud 3,5 aastat. Väljakutse vastuvõtmine oli selles mõttes huvitav, et mind kutsuti Haridusteadusministeeriumi ühele ametikohale kandideerima ja kuna ma tolleks hetkeks olin oma eelmises töökohas töötanud juba üle 6,5 aasta ja tundus, et kõik see, mis seal teha oli vaja ja tehtud sai, on selleks hetkeks jõudnud kohta, kus uued väljakutsed lihtsalt kõnetasid, nii et õige hetk sattus kokku kutsega. Haridus- ja teadusministeeriumis töötamist iseloomustavad missioonitunne, valdkonna tohutu suur olulisus riigi kui terviku vaates. Mina oma ametikohalt saan riigi arengusse väga-väga palju panustada, arvestades seda, et Haridus- ja teadusministeerium on koht, kus kogu riigi hariduselu juhitakse, siis keeruline on mõelda välja kohta, kus seda veel enam, nii-öelda haridusellu veel enam panustada saab. Mina olen Haridusteadusministeeriumis nii inimese kui professionaalina arenenud tohutult nende 3,5 aasta jooksul. Inimesena kindlasti õppinud kannatlikkust, ilmselt ka suure pildi nägemise võimet ja professionaalina siis näinud hariduselu hoopis teisest küljest ja saanud palju laiema pildi ja haarde selles valdkonnas. Haridusteadusministeeriumi inimestele mõeldes meenuvad 3 märksõna. Professionaalsus, väga suur pühendumus ja missioonitunne. Parim asi loomulikult siin olevad inimesed ja äärmiselt põnevad teemad. See, mida Haridusteadusministeerium teeb, on just nimelt tuleviku kujundamine. Ja see kutse meiega on hea selles mõttes, et seda ei saa kujundada mitte keegi kuskil kabineti vaikuses üksi, vaid see on meeskonnatöö. Haridusteadusministeeriumi teemad on põnevad seetõttu, et nad on ühest küljest hästi argised. Nad keskenduvad sellele, kuidas aidata inimesi nutikamalt elada, elukestvalt õppida ja tulla toime selle maailma kiirete muutuste arengutega. Hariduse tulevik meiega.